si no sintiera nada. Ahora me miras tan diferente. Yo nadando en contra de la corriente. Metiendo en la calle buscando con qué llenar este vacío que se siente. Yo no soy mecánico, pero trato de arreglarlo y no funciona. Reanimando un corazón que no reacciona. No quiero intentarlo con muy bien. personas. Acá vamos a instalar el nuevo receptor de USB, que es este. Ahora le voy a mostrar en el siguiente paso cómo se cablea, cómo se conecta. Acá tenemos el amplificador digital que reemplazamos por el amplificador que ya tenía, que estaba quemado. Acá tenemos la fuente de poder que nos da los 24 volts para el amplificador y nos da los 12 volts para el comando USB, Bluetooth, tiene entrada auxiliar también, tiene control remoto, tiene una aplicación propia, están dando en este momento con esa aplicación. Así que estos cables que ven acá son la interconexión que va a ir acá adentro, y este es el equipo que va a ir acá al frente. Acá está marcadito, no sé si se nota, está marcadito. Este va a quedar, por una cuestión de prolijidad, va a quedar porque sacarlo va a ser más desprolijo. Y acá abajo va a quedar el equipo que va a andar, digamos, que va a quedar andando. Así que ahora, en el próximo video voy a mostrar el paso de el amplificador, cómo se fue armando y cómo quedó, cómo hacer la fuente, y el proyecto de agregarle un nuevo sistema USB Bluetooth que tiene para el equipo, para reemplazar el que tenía, que no era de muy buena calidad y encima se quemó al poco tiempo de uso. Así que espero sus likes, así, y que se suscriban, así terminamos la reforma del home theater y hablamos del paso a paso antes de que lo termine de montar. Así que los espero en el próximo video. El tercero va a ser todo el paso a paso y vamos a poner la prueba final. Saludos, espero que se suscriban, espero que les sirva todos los videos que hemos estado haciendo y que vamos a seguir haciendo, tanto en audio como en herramientas. Así que les muestro una primicia. Acá tengo rotomartillos Stanley, dos con dos fallas distintas, que van a ser el próximo video y proyecto de YouTube, para subir a YouTube, digamos, de las reformas y la reparación de estas dos fallas que tienen estos dos aparatos. Son muy lindos aparatos y la solución es bastante ingeniosa para el problema que tiene, si no, la verdad que se descartarían, porque hay repuestos que vamos a tener que reformar o fabricarlo de alguna manera nosotros, porque no vienen partes de, por ejemplo, la carcasa del motor, que se fatigó, en este caso la parte donde va el rodamiento principal del motor. Así que todas esas partes ingeniosas que no tenemos que ver cómo resolverlo, lo vamos a hacer también en el próximo video de herramientas, que va a ser los rotomartillos Stanley. Los espero, suscríbanse, y el próximo va a ser el paso a paso del home a la terminación, y después seguiremos con los rotos de Stanley. Saludos.